Un tro roedd na ddyn cyfoethog iawn. Ro ganddo dau, anifeiliad, dillad crand, llon cypyrddau a fwyd, a mil. Un diwrnod penderfynodd fynd am wyliau hir iawn. Galwodd 3 weithwyr a dweud wrthynt, dyma be dwi am i chi ei wneud efo fy arian pan dwi ar fy wyliau. I'r gweithwyr cyntaf mae'n rhoi 5 bag mawr iawn o arian. I'r ail weithiwr mae'n rhoi 2 bag mawr iawn o arian. I'r trydydd gweithiwr mae'n rhoi 1 bag mawr iawn o arian. Yna mae'n dweud, dyma beth dwi eisiau i chi wneud pan dwi ar fy ngwyliau. Dwi eisiau chi ennill mwy o arian i mi. Yna i ffwrdd â fo ar gefn ei fil. Dyma'r 3 yn meddwl sut allan sy'n wneud mwy o arian i'r dyn cyfoethog. Dyma'r cyntaf a'r ail weithiwr yn gweithio galed i ennill arian i'r dyn cyfoethog. Ond dyma'r trydydd gweithiwr yn claddu'r arian yn y pridd. Ymhen amser daeth y dyn cyfoethog adra, oedd wedi cael lliw hael. Roedd y mil yn edrach yn dda iawn hefyd. Galwodd y gweithwyr i gilydd a gofyn, ydych chi wedi cael mwy o arian i mi? Do, dyma chi'ch 5 bag mawr o arian a 5 bag mawr arall. Dyma'r ail weithwyr yn dweud, do, dyma chi'ch 2 bag mawr o arian a 2 bag mawr arall. Dyma'r trydydd gweithwyr yn dweud, mi wnes i gladdu'r bag mawr o arian yn y pridd. Pam wnes ti beth mor wirion? Byddai'r dyn cyfoethog yn lloerig, pam na fuaset ti wedi rhoi yn y banc i gasglu ychydig o log, dos o ngolwg i'r twmffat. Dyma'r dyn cyfoethog yn canmol y 2 weithiwr arall, ac yn rhoi'r bag mawr arian y trydydd gweithiwr i'r gweithiwr cyntaf. Yna, dyma'r dyn cyfoethog, y 2 weithiwr a'r mil yn mynd am swpar.